Mangso bahai wngkha nai thok. Swnamwi tabuk chalainai se. Hello guys, lamsogo norokno taisa ani kwtal vlog o, hwnkhe ang tabuk dibor o vlog start khaio, hwnkhe dibor kaham norok jotono no, hwnkhe watwi phai tongo tabuk hwnkhe kisa kisa khe watwi phai tongo kwchango, aboni bagwi twi tukui maya kho, tini tukui de mano maya saimaya, hwnkhe sori bo kisa chathaiya hwnkhe aboni bagwi twi de tukuno tukuya thik kwrwi, hwnkhe naigani watwi norokno watwi kisa kisa phai tongo nokha khe somjak satung bo tungya. Watwi phai phano satung phano tungkha hwnkhe kwchang tongo, nobar bo kisa kisa phaio, oboni bagwi thanda khe kwchango. Hwnkhe ang tabuk ani bwsano Maggie songwi charwna nai tongo, hwnkhe oboni, hwnkhe norok bo nai tongdi, choya sak logi rwi tongdi, hwnkhe tho. Eko Maggie, obono songana. Piyaj bai twi boksai rwkha. Obo kutuk hwnkhe Maggie rwi rwnai ta. Twi kutuk sakha naidi. Chana no khe kutuknai tabuk. Mosola sakang rwnai ang. Chwrai chana bwla aboni bagwi. Mosola. Mushroom aro naigadi. Chikon tei mushroom. Boni jan phaikha. Ang bo mai chanani achukha, o ani bwsano khe Maggie bai mai sak buljak ta oro. Obono chanai bo khai, eko mai chai tongo. Chwng mai chalainai diborni tabuk. Tukuya bade no mai chalai sinai. Kwchangmani twi da tukumano tukumaya naidi nobar rok bo hoi khe phai. Nobar rok phai tongo. Nini Maggie chaliya. Hello, hwnkhe tabuk hwnkhe chwng nogo mairok chawi phaikha, ma sumoro twi tuku phaikha, hwnkhe obo babu bwsa. Hwnkhe tabuk khe chwng thaipung kumun chana naio, tini no first chanai taklini thaipung kumun. Hwnkhe norokno phunukgano thaipung. Eko thaipung kumun. Eko. Obono swnamwi tabuk chalainai chwng. Tabuk khai chalainai ko. Phekaksa, phekagwi nakha ta khaksa. Hwnkhe o khaksano chalainai tabuk. Borokno khe batio rwi rwnai. Cha. Cha, mama cha. Obo ta ano phai? Chaya nungni bo? Im chaya? Ya suka. Cha. To, ang chanai. Kokoi no chara. Hi, ole. Sari kaham, tabuk hwnkhe chwng nogo phai, nogo phaiwi ma swngo yang kisa berai nogo phaikha ta, hwnkhe phaiwi mai boksa mai kwtwi tongo mai. Hwnkhe ani bwsai khe kamni phaiya kho, hwnkhe bono naising tongo, bo mui kwthwng tongkha hwnkhe mui songnai. Hwnkhe norok logi rwi tongdi, chwng tamo mui songnai, sari kwthwng sari hwnkhe norokno phunugwi tongnai, hwnkhe ani mai. Mai kuchugwi tongo eko. Obo hwnkhe to phungni kangrong baja. Mai tuk kholobwi paikha ani, hor kom khe rwkha. Yang kha ani bwsai phaikha po. Nihini tongkha chwngno. Dogar phiyok di hin tongkha, dogar phiyogwi rwgana. Khulo. Boko tam to bag se khali. Bag khuluk, bag khuluk. Aswk buduk chikon rok pai tongo. Rom thwkhe ang wak. Buduk gojanai pai tongmani ang no sakaya buduk ya gojanai pai tongdi hinwi. Ba ma thiya kwtal tuti pho ani bagwi. Mayung kharo mayung. Busuk nakha? 80 taka. Chikon phile an. 120 taka hinmani. Ang 60 taka kha. Ani o mathiya oboni aphak hwnkhe obo hwnkhe baijak. Oboni bagwi obo tei kaisa twi phaikha ta. Kwbai hinwi. Mim. Mim. Kuphur bo twi phaiya khe nwng waisa ek loge. Kuphur block bai khe ai. Siyang. Nwng samaya ku. Je saman je tunai, kok ta sadi. Kuphur block bai hwnkhe tei kisa kanwi ang. Obo baijak, baijak no se kan. Ko muya paitujak, obono songnai ang tabuk swnamwi. Busuk nangkha sa muya. Muya 50. 50. Cha, cha. Singara paito tiphung. To obo se charo de ano. Puri sobji chari. Current bo thangkha, sob flashlight rwjakni bagwi se nuksio. Tacha, om tambo. Tambo salai mama? Chai pegana, current bo thangkha hwnkhe. Salno nangya. Mangso se songchinai kha po, muya songliya. Awan duru chongmani ma awan ang sinai. Oh, Mim. Mim. Ta khaino. Obono ta. Tam khai baba? Tam khai songnai. Eko mix khai paikha mosla rok jotto mix khai tabuk box sai rwsinai thapa o. Hwnkhe box songwi phunuknai norokno. Tini khe on rwrwi songnai ang mangsono. Norok sabo sabo on rwrwi cha comment khe sadi. Cha chakha. Hwnkhe ang waisa phano chaya kho on rw mangso on rw. Tini khe rwi chanai ang. Nai tongdi. Box sai rwbaikha tabuk. Yang sido khaimani khe mumung khanai di. Muya kho mun tongo ta. Eko thaipung kumun chamani tamo okhlai kai tongkha kwbana naima hai naima hai ahai wng tongkha ta. Eko thaipung kumun chakha hwnkhe da ahai wngya diba sombo loge loge chajak to phano ahai wng tongkha gas. Gas bo kwrang hwnkhe ani to hwnkhe aboni bagwi aswk omo hai manwi rok chai maya ta. Ani mui songwi tongo tabuk, hwnkhe mui munwi norokno on rwjak mui obo thothok thokya norokno phunuknai, norok nai tongdi. Mangso bahai wngkha nai thok, pura thok. Thok mani. Tomato bo rwjak hwnwi thaisa.